Gooden Owent aula. Jo, ekj wensch, et kunn noch waut een Säajen sennen. Ekj well noch waut toopstalen, een Video moaken, waut ekj hop, waut ons noch waut kaun een Säajen jäwen. Jo, aunfangen well ekj vondoag met: Woo lang es dien Läwen noch? Ekj hab hia een Enj hanjemolt. Un wie seenen hia sent kjliene Boaj benn, kjliene brune Boaj un groote Boaj, soo wie bejäajnen en ons Läwen veschiedne Dinja, nich? Han et leicht un han et uk schwoa, von beides. Oba waut ekj vondoag sajen well es, wan dit Läwen, dit Enj, dit Strakj waut wie hia seenen kjennen, wan wie dit Läwen derchjeläft han, uk soo groot aus de Boaj jewast, wan daut nich es fa Jesus jewast, dan halpt dit Lieden, waut wie hia jeläden han, noch aula nuscht. Dan kjemt no dit Läwen, soo schwoa aus daut uk jewast es, kjemt noch de schrakjliche Eewichkjeit, wua de Mensch dan noch fa emma mott benn sennen. Soo, un wan oba dit Läwen es fa Jesus jewast, dan hab wie no dit Läwen een sea scheenet Läwen, eene eewje Harlichkjeit. Dan woa wie, lota woa wie dan metjenomen woaren, soo aus et hia sajen deit, wie woaren met eene Wolkj metjenomen woaren, daut es en Tessalonicha 4, Varsch 17. Dan woa wie, dee wie läwen un jebläwen sent, toojlikj met an opp de Wolkj metjenomen woaren un onsen Harn bejäajnen, un doa woa wie emma bie am sennen. Soo, wäa emma doa well un nieschierich es, dee kaun 1. Tessalonicha 4 von 13 bat 18 derchläsen. Doa see wie de eewje Jeschicht, daut sajcht, de Doodes, dee woaren oppstonen. Dan woa wie, dee wie hia noch jebläwen sent, woaren toojlikj met dee metfoaren. Aun de Wolkjen, woa wie onsen Harn Jesus bejäajnen, aun de Loft. Soo, un dan woa wie emma bie am sennen. Soo, dan woa wie soone scheene Tiet han. Un oba wan wie dit Läwen nich fa Gott jeläft han, fa dän Soton jeläft han, dan es no dit Läwen noch eene schrakjliche Eewichkjeit. Un waut ekj vondoag uk noch well, es, ekj well die froagen, ekj well die nanen, hia fangt daut Läwen aun, woo ekj nu saj, waut weetst du von, ooda waut weet wie von, woo wiet sent wie aul de Lenj? Veleicht es eena de aundra meist krakjt de Lenj en sien Läwen. Un haft veleicht noch nich Jesus un kaun veleicht anytime eemol hastich woa stoawen ooda to Doot komen. Wan du dit Läwen dan nich hast fa Gott jeläft, dan es et noch bloos schrakjlich no dise Tiet. Soo, doawäajen wudd ekj dit wellen toopstalen, ekj wudd die jan un daut wenschen, wan du best veleicht aul meist de Lenj, du weetst nich, woo wiet du aul best. Drei dien Läwen no Jesus, wäajen veleicht best du meist de Lenj un du weetst nich, woo du woascht omkomen, un dan best veleicht fa emma un fa eewich vedaumt, wan du nich dien Läwen hast fa Jesus jeläft. Soo, wie han hia noch een Hock, wua du woascht waut bekjikjen, wua veschiednet daut benn es, un ekj hab hia uk noch een bät een äakjelja Kopp jemolt. Ekj weet nich von woo dee Fient lat, well ekj uk nich weeten, oba ekj hab hia bloos een bät een Kopp jemolt, bloos toom kjlien bät ons Jedanken moaken. Ekj hab hia een Krauns jemoakt, kjenn jie seenen, daut Hock hia. Dit es dän Diewel sien Spell, wie woaren noch de Varschen läsen, waut hia aules benn es. Un daut es aules soont, waut wie fa dän Diewel doonen. Oba ieescht emol Kolossa 3 von 6 bat derch 7 läsen. Em welcher Willen kommt der Zorn Gottes über die Kinder des Unglaubens, in welcher auch ihr Weiland gewandelt habt, da ihr darin lebet. Soo, ieeschtens sajcht hee hia, de Zorn Gottes woat äwa dee komen, äwa de Onjleewende. Un dan doahan sajcht hee noch, wie han uk aun de Tiet jeläft, jo. Un ekj stemm gaunz met, ekj hab uk aun dise Tiet jeläft, wua ekj dän Diewel deenen deed, wua ekj noch unja dän Zorn Gottes wia. Soo, un hee sajcht hia, de Zorn Gottes woat äwa dee komen, waut de Onjleewende sent. Soo, vondoag sent väle Menschen en de Welt, dee jleewen veleicht, wie sent aul soo un soo schmock jeworden aul. Un dee wellen veleicht jerat woaren, oba wan du noch nich wada jebuaren best, dan woascht du nich jerat woaren, un dan, woo schmock du uk jewast best, dan woat de Zorn Gottes noch äwa die komen. Daut, wan du nich hast dän woaren Gloowen jehaut aun Jesus. Un soo seenen wie uk dän näakjsten Varsch en Reema 2, Varsch 8. Aber denen, die do sinkig sind und der Wahrheit nicht gehorchen, gehorchen aber der Ungerechtigkeit, Ungnade und Zorn. Soo, daut sent de sinkische Menschen. Dee horchen nich no de Woarheit, dee horchen leewa no de Onjerajchtichkjeit un de Onjnod un läwen noch unja dän Zorn. Soo, hia opp Ieed aul en dän Zorn läwen, un nich fa Gott läwen, dan lota noch de emma wäarende Eewichkjeit, daut woat schrakjlich sennen. Doawäajen wudd et goot sennen, wan daut Läwen, waut wie hia jeläft haben, wie kunnen soon Läwen jeläft haben, daut et haud kunt stemmen met daut Kjriez Jesus Christus, daut wie kunnen metjenomen woaren met de Wolkj, soo aus daut doa sajen deit. Soo, oba wie woaren hia noch mol een Varsch läsen, ieescht noch Galata 5, Varsch 20. Aufjetterei, Zauberei, Feintschaft, Haudel, Neid, Zorn, Zank, Zwietracht, Rotten, Hauss, Mord. Soo, aul dit haft hia aules Rum un daut es dän Teufel aules goot, aules goot jenuach. Hia en dit Hock haft daut aula Rum. De Buddel un Drinks un de Zigoaren un waut emma. Hurarie, aul daut Beese, aul daut, uk dee waut nich onbedinjt sea bees sent, waut bloos nich een Gloowen haben. Uk aul daut haft hia bie Rum, daut es aules dan waut dän Diewel jefelt. En Johanes 3, Varsch 6, was vom Fleisch geboren wird, das ist Fleisch. Soo, soo lang aus wie noch nich wada jebuaren sent, sent wie aum Fleesch jebuaren un dan sent wie noch Fleesch. Oba dis Varsch es noch nich derch. Daut es daut haulwe Enj von Varschen, daut jie hia haben, un daut aundre haulwe Biet von en Johanes 6, Johanes 3, Varsch 6, jie hia haben. Und was vom Geist geboren wird, das ist Geist. Soo, wan wie wada jebuaren sent, dan sent wie von dän Heiljen Jeist jebuaren. Un dan sent wie Gott siene Kjinja, dan sent wie nich mea Fleesch. Wie läwen dan noch em Fleesch, jo. Oba wie sent dan nich mea fleeschlich, sonda dan sent wie jeistlich jeworden. Un hia es noch Openboarunk 22, 15. Denn draußen sind die Hunde und die Zauberer und die Hurer und die Totschläger und die Abgöttischen und alle, die lügen und tun die Lüge. Soo, hia seenen wie wada, Jesus nant de Menschen hia soogoa Hunj. Aul dee waut noch nich sent derch daut Kjriez Jesus Christus jerat worden, dee waut noch aun äaren Ongloowen läwen, aun äare schlajchte Dinja un Sinden läwen, dee sent noch hia unja dit, waut hia sajen deit, un Jesus nant hia soogoa de Hunj un de Zaubera un de Hura, daut sent aules Sinda waut noch buten sent. Soo, toom hia rutkomen, toom daut beläwen waut Jesus sajcht, es eemol Johanes 3, Varsch 3 un 4 sajcht et hia, waut doa mott passieren. Jesus antwortete und sprach zu ihm: Wahrlich, wahrlich, ich sage dir, es sei denn, dass jemand von neuem geboren werde, so kann er das Reich Gottes nicht sehen. Soo schmock aus du uk woascht jewast sennen, oba wan du noch nich wada jebuaren best, es dis Varsch jesajcht, daut en woa wie noch läsen. Oba wan du noch nich wada jebuaren best un woascht nich doahan komen, waut et hia sajen deit, oba dan woascht du jerecht woaren, soo aus daut hia woat schriewen deit. Woat de Zorn Gottes äwa ons komen un wie woaren jerecht woaren, soo aus et doa jeschräwen steit. Soo, un de näakjste Varsch es: Nikodemus spricht zu ihm: Wie kann ein Mensch geboren werden, wenn er alt ist? Kann er auch wiederum in sein Mutterleib gehen und geboren werden? Soo, Nikodemus wia een Prädja. Hee wia een Aunjestalla aun Israel, een von de Väaschte. Un hee wia een feina Maun. Un hee kjemt no Jesus un hee kjricht dise Auntwuat hia. Soo, un de Nikodemus kaun nich vestonen, waut doa aunjeit, nich? Hee weet nich, woo hee saul von nieem jebuaren woaren. Dan saul hee noch wada trigj em Muttalief nenn gonen, noch wada jebuaren woaren, ooda woo saul hee jebuaren woaren? Soo, nu woa wie seenen, waut et hia sajcht. Bat de fefte Varsch, Johanes 3, Varsch 5. Jesus antwortete: Wahrlich, wahrlich, ich sage dir, es sei denn, dass jemand geboren werde aus Wasser und Geist, so kann er nicht in das Reich Gottes kommen. Wäa nich woat ut Wota un Jeist jebuaren woaren, dee woat nich en Gott sien Rikj nenkomen. Un daut Wota un Jeist, daut es Gott sien Wuat. Wan daut hia rät von Wota, daut es en de Bibel jesajcht von dee. Daut es Gott sien Wuat. Wan wie Gott sien Wuat met eemol jehieet haben un wie ons Läwen endren doonen, dan woa wie nie jebuaren. Soo dan kjrie wie dän Jeist. Daut es dan em sasten Varsch, sajcht, waut dan vom Jeist jebuaren woat, daut es dän Jeist. Soo, en Johanes 3, Varsch 16, es woo Gott de Welt soo leef haud, daut hee sienen eensjen Sän aum Kjriez gauf, om fa ons to stoawen. Soo, un de Froag, waut ekj nu hab, es von die aun die, es, kaust du daut uk metstemmen un sajen, waut Hebräa 9, Varsch 28, daut latste Enj sajen deit, oba ekj woa dän ieescht eemol gaunz läsen. Soo wort uk Christus eemol jeopfat, om väle Menschen äare Sinden wajchtonämen. Bie sien tweedet Mol komen woat hee nich wäajen Sinden wajchnämen komen, oba om dee to raden, dee no am luren. Soo waut ekj die froagen well es, best du aul een von dee, waut aul no Jesus luren kaun? Wan du noch nich kaust, dan es bäta, du moakst die reed, wäajen daut kaun die dan veschrutzen, daut kaun die to lot woaren. Hee haft de Sind betolt, un de Menschen, waut daut aunnämen, dee kjennen aul no am luren. Wie derwen nich mea Angst haben. Soo, ekj froag die, kaust du uk aul luren no Jesus? Wan du noch nich kaust, dan bäta näm daut Wuat Gottes aun, daut et hia sajen deit, derch Wota un Jeist, daut du kaust derch Wota un Jeist jebuaren woaren, daut du dan kaust en daut Rikj Gottes komen. Jo, en 1. Tessalonicha 4 haud ekj aul eemol jesajcht, oba Jesus woat raufkomen met de Wolkjen, hee woat de Sienje hia wajchholen, wäa emma dan nich reed jewast es, dee woat dan trigj bliewen un dee woat dan eene schwoare, schrakjliche Tiet haben. Soo, doawäajen froag ekj noch eemol, du weetst nuscht von, woo wiet best du met dien Läwen aul auleen? Veleicht sent wie enne Medd, veleicht sent wie nu krakjt opp disen grooten Boajch. Veleicht best du uk aul meist auleen. Un doawäajen es et goot, wan wie kjennen reed sennen, daut wie met kjennen, wan Jesus wada kjemt. Jo, ekj wensch die Gottes Säajen un mucht de Herr die säajnen un mucht wie dit aunnämen, daut Kjriez Jesus un fa daut läwen, dan nich mea läwen fa daut, waut hia jeschräwen steit. Daut sitt hia en de Welt sitt et aul äakjlich ut, wan wie fa daut läwen doonen, waut hia jeschräwen steit. Daut es hia en de Welt aul schwierich. Un dan nohäa noch emma, fa emma jerajcht sennen, daut woat noch schwoara sennen. Soo, wie weeten nuscht von, woo wiet sent wie auleen met ons Läwen, doawäajen es et needich, moakt junt reed, wäa emma nich reed es. Dan de Herr kjemt boolt wada, soo aus et en Tessalonicha jeschräwen steit. Jo, mucht Gott junt rikjlich säajnen un enna dien Läwen, wan du noch nich metstemmen kaust, daut du no Jesus luren deist, enna dien Läwen, ea et to lot es. Mucht Gott die säajnen.